Om Swastiastu. Semeton Ambara Laya sareng sami. Inggih, ring rahina becik puniki, titiang jagi masatua sane mamurda I Belog. Piarsang nggih. Ada katuturan satua I Belog. Di desa anu ada anak ngelah pianak aukud madan I Belog. Ditu kone ya I Belog orena mablanja teken memene. Kene abet memene. Weh, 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 Belog, mai malu. Mai malu paekin meme. Masaut ya I Belog. Engken, Me? Mai, ne, banga pipis. Beliang ja meme bebek ka peken ne. Oh, oh, nah, Me. Ne, meme ngemaang cai pipis 100.000. Melah cai ngaba pipis. Meli nyen nah bebek ane mokoh. Nah, pang cara meme mokoh bebekne. Pang cara meme nyen ingetin to. Obok bebek anu mokoh. Oh, ne pis 100.000. Oh, oh, nah, Me. Ditu kone ya I Belog laut ka pekene. Ne jani apang cening nawang. Suba kone ya I Belog neked di pekene. Ditu ya maekin dagang bebek. Jero, jero, jero. Tiang meli bebek mokoh. Ada bebek mokoh, gede? Oh, niki. Sing, sing kanggoang, sing kanggoang. Kene, nu mokoh, mokoh. Tiang nak orena jak emen tiang meli bebek mokoh. Pang mokoh kone, opak tiang jak emen tiang nyen mulih, sing ngaba bebek mokoh, oh, pang mokoh, oh, kene. Niki kayun, Jero. Oh, nah, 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 do baju kuda sik. Telung benang. Ni nawang, kuda telung benang? Kuda to telung benang? I Belog kone sing nawang, telung benang to kone sing tawang. Yening semeton tiang sareng kejang, alit-alit sareng sami, telung benang nika wantah 75. Yening nganggen basa Indonesia, 75.000. Nggih, sampunang lali, telung benang nika 75.000. Nah, ne jani bayaha kone bebeke ajak I Belog. Niki jero suksema. I Belog sesing nawang, pis 100 bebek aji telung benang. Maan susuk ben selai. Selai nika 25.000 nggih. Kalina susuke ento ajak I Belog. Mapan I Belog itu ya nak mula belog. Ya tusing taen nyak melajah, sangkanina ya belog. Ne jani mulih kone ya I Belog ngaba bebeke ento. Gek, gek, gek. Pius. Bebekne I Belog leb ling limane. Lantas ia ngelangi di tukade. Tepukina teken I Belog, bebeke ento kambang di tukade. Kene ya I Belog ngelah keneh di atin. Aduh. Uluk-uluk, uluk-uluk ajak dagang bebek, uluk-uluk. Aduh. Adi bebek keto bang nago, nagih bebek gede mokoh, kambang. Kambang to bebek di tukade kambang. Ngelangi yo kambang. Nak raga nagih bebek mokoh, bebek puyung bang jak dagange. Alit-alit ajak makejang. Bebeke ane di tukade ento tingalina dogen teken I Belog. Sawireh Tepukina bébéké ento kambang. I Belog marasa tekén déwékné uluk-uluka. Buin ia I Belog ngomong, "Béh, suba uluk-uluk, ah. Ngelangi bébéké. Pang suba kalen mulih." Né jani, mulih koné ia I Belog. Suba koné ia I Belog neked jumah. Ditu ia kaukina ajak méméné. "Belog, Belog. Ning, I Belog, kén bébéké?" "Méh, pacang beli bébék, bébék puyung bangun, Méh. Ngeleb san di tukadé ngelangi, yo, uluk-uluk, oh." "Wéh, ajan mula cai pianak belog, belog sajan cai. Bébék kasal sangkaning ia ngelangi, nak mula bébék ento ngelangi. Kambang ia apang cai nawang, belog. Kéto suba cai belog, cai tusing nyak melajahin raga, tusing nyak melajah." Né jani pangidih mémé melahan cai menék kancan melajah, apang nyén cai tusing uluk-uluka ajak anak. Nggih, alit-alit sareng sami. Kéto koné méméné I Belog ngopak I Belog. Nggih, piteket mémé, yéning cening alit-alit makejang, yéning iraga tusing uling cenik melajahang déwék, iraga lakar uluk-uluka ajak timpalé. Uli cenik melahang melajah, apang dadi anak dueg. Apang tusing nyén cening uluk-uluka. Inggih, asapunika satuan mémé sané mangkin. Mémé sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.